Dans le dernier épisode, ta fée Pyrrhelle, vexée de ne pas pouvoir profiter plus longtemps de tes caresses, s'est mise à bouder. Il faut dire qu'elle ne peut conserver son apparence qu'un court moment. Assise en tailleur, elle te tourne le dos, ses ailes délicates pointant mollement vers le sol. Malgré sa moue renfrognée, elle est franchement adorable ainsi, non? Mais voilà, tu as encore tant de questions à lui poser, et il serait dommage qu'elle reste fâchée éternellement. Que faire pour lui remonter le moral? Une idée te traverse l'esprit, et si un petit encas pouvait l'amadouer? Que mangent les fées? La plupart des fées sont végétariennes et ont une alimentation variée, ok? Elles raffolent du miel, du fromage, des fruits, des céréales et des produits du jardin. En revanche, elles n'aiment pas le lait qu'elles trouvent trop lourd et préfèrent la rosée ou l'eau des ruisseaux. Fort heureusement, tu as quelques clémentines de côté. Ça pourrait marcher, non? Tu pèles soigneusement le fruit, picorant quelques tranches au passage. L'odeur sucrée commence à titiller la curiosité de Pyrrhelle qui se retourne furtivement intriguée. Avec délicatesse, tu retires la fine membrane d'une tranche pour la rendre encore plus savoureuse et la déposes sur une petite assiette à café. Tu tends l'assiette à ta petite colocataire. La fée renifle timidement. Qu'est-ce que c'est? Ça sent bon? Elle effleure du bout des doigts les fibres juteuses de la clémentine, visiblement perplexe. Il semblerait que ce soit une découverte pour elle. Amusée, tu lui expliques que c'est un agrume et lui demandes comment cela se fait qu'elle ne connaisse pas ce fruit. Je ne connais que les fruits de ma forêt. Les fées quittent rarement leur territoire. J'ai déjà entendu parler de fruits exotiques, mais je n'en avais jamais vu, encore moins goûté. Elle s'aventure à prendre un autre morceau, ses yeux pétillants d'excitation. Oh. En plus de son odeur envoûtante, c'est sucré et rafraîchissant et doux et légèrement acidulé. Une goutte de zeste éclate, projetant une fine brume d'agrumes sur Pyrrhelle. Oh, ça jute! La petite fée se retrouve recouverte d'une substance collante et parfumée. Mais cela ne semble pas la déranger, bien au contraire, elle est complètement absorbée par l'émerveillement gustatif. Ses yeux brillent d'un mélange de bonheur et de curiosité enfantine. Puis brusquement, son regard se durcit, et elle tourne la tête avec une moue boudeuse. Décidément, Pyrrhelle est une petite créature rancunière. Ne crois pas que je vais te pardonner juste parce que tu m'as donné un mets délicieux. Tu prends une grande inspiration, tâchant de garder ton calme. Il faut dire que ta patience est mise à l'épreuve. Hier encore, tu étais persuadée que les fées n'existaient pas. Et voilà que, non seulement elles sont bien réelles, mais il semble aussi que tu doives t'unir à l'une d'entre elles sous un arbre sacré les soirs de pleine lune pour assurer sa survie. Une perspective déroutante. Tu lui demandes ce qu'elle veut de plus. Je veux que tu me caresses la tête. Cette demande est si directe et si pleine de vigueur que tu ne peux que lui accorder ce plaisir. Après tout, elle est irrésistiblement mignonne dans sa forme miniature. Et pour être honnête, toi aussi tu as envie de la toucher. Avec précaution, tu poses ton index sur sa tête, effleurant ses cheveux soyeux. Puis, tu descends doucement jusqu'à ses joues, qui rosissent sous tes caresses. Oui, continue. J'adore. Je sens que j'y pourrais presque te pardonner. C'est si agréable d'être caressée par toi. J'ai hâte de retrouver ma grande taille pour profiter encore plus de toi, mon épouse. Plus nous nous aimerons,
et plus longtemps je pourrai conserver ma grande taille. Son ton est à la fois innocent et espiègle, laissant entendre que ce lien étrange qui vous unit n'a pas fini de te surprendre. À ces mots, elle attrape avec ses petites mains ton index et l'embrasse. Oh, ma tendre aimée, mon humaine rien qu'à moi, celle qui m'a sauvée d'une mort certaine. Je te chérirai pour toujours. Je veux passer ma vie à tes côtés et tout savoir de toi. Apprends-moi les coutumes humaines et fais-moi découvrir d'autres fruits. Tu fais un bisou sur le bout de ton index et le déposes ensuite délicatement sur les lèvres de Pyrrell. Ses ailes frétillent et émettent une douce lueur. Oh, mon amour, tu es ma destinée. Dis-moi, est-ce que tu pourrais mettre un peu d'eau dans une coupelle pour me laver? Cela m'embête car je n'aurai plus ton odeur sur moi, mais les giclements de ce fruit m'ont rendue toute collante. Je ne suis pas à l'aise. Tu souris et lui proposes de lui préparer un petit bain. Et si nous le prenions ensemble, je ferai très attention. Je resterai au bord de ta tête et je pourrai aussi me laver au creux de tes mains. Qu'en dis-tu? Tu acceptes et fais couler de l'eau chaude. Tu te déshabilles, non sans remarquer le rougissement des joues de Pyrrell qui te regarde avec admiration et peut-être même une pointe de gourmandise. Tu es si belle, mon épouse. Si seulement tu pouvais voir ce que je vois. Ton aura transperce la 3e dimension. Toi aussi, tu as des ailes. Elles sont faites de lumière comme des filaments qui vont au-delà de ta réalité. Je suis bénie d'être tienne. Tu aides la fée à retirer sa tenue collante. Son regard sur toi est si intense. Jamais on ne t'avait dévisagé avec tant d'amour. Devant son corps dénudé, tu n'as même pas d'envie charnelle, mais juste le besoin de la remercier d'être ici, là, pour toi, et de partager ta vie. Ton monde qui était si fade jusqu'ici s'est coloré de féerie grâce à ta nouvelle amie et épouse. Plus rien ne sera comme avant. La baignoire est pleine. Tu as ajouté un peu de savon moussant. Tu entres dedans, puis tu tends tes mains vers la fée pour qu'elle vienne s'y déposer. Tu lui demandes si l'eau n'est pas trop chaude et si ses ailes ne risquent rien. Mon amour, je suis une fée du feu. Je ne crains pas la chaleur tout en pouvant l'apprécier. Et pour mes ailes, ne t'inquiète pas. Avec une petite incantation, je vais les protéger. Flamme ardente, envelopper ses ailes, les préservant des eaux au pouvoir sans pareil. Et voilà, nous pouvons profiter du bain toutes les deux, sans prendre de risques. Pyrrell ramasse de l'eau engouffrée au creux de tes mains pour se la verser sur la nuque. Puis tu la déposes sur l'un de tes genoux en prenant délicatement de la mousse pour lui savonner les cheveux du bout des doigts. Merci mon amour, tu es si douce et attentionnée avec moi. Je vais aussi te laver. Mets du savon sur ta tête et je te savonnerai avec mes mains et mes avant-bras. Enfin, je ferai du mieux que je peux. Tu t'exécutes même si tu penses qu'elle n'ira pas loin. Ce n'est pas grave, tu te savonneras comme il faut juste après. Frotte. Frotte. Bon sang, tu as beaucoup de cheveux.
s'enroulent autour de moi comme des lianes. Non, j'ai dit que je te savonnerai, alors je le ferai. Je veux aussi prendre soin de toi. Je t'aime, mon épouse. Tu sens que Pirelle s'allonge sur ta tête. Elle écarte les bras pour te faire un câlin crânien. Elle est si adorable. Tout d'un coup, tu te sens poussé vers l'avant de la baignoire, ainsi que des bras te saisir sur la poitrine. Pirelle a pris une taille humaine et te serre avec tendresse. Tu peux sentir ses lèvres se poser sur ta nuque. Je t'avais dit que je prendrais soin de toi aussi. Maintenant, je vais pouvoir te laver correctement. Tu sens les doigts de la fée parcourir ton cuir chevelu. Chaque petit mouvement est un délice. Elle te malaxe juste avec la bonne pression. Son corps chaud contre le tien est un paradis sans fin. Après un intersavonnage méticuleux, vous mijotez un petit moment dans l'eau juste à profiter de la présence l'une de l'autre. Quand enfin vient le moment de se rincer, tu te retournes et te mets en face d'elle. Prends le pommeau de douche et fais ruisseler l'eau sur la tête de Pirelle qui entrecoupe ton rinçage de doux baisers. Moi. Mon épouse, que j'adore. Tu es si douce, si douce. Je serai tienne pour toujours. Je voudrais qu'on prenne encore d'autres bains ensemble. J'aime ce petit moment avec toi. Tu es la meilleure. Jamais j'aurais eu la chance de tomber sur une humaine aussi formidable que toi. Tous les jours, ce sera une fête d'être avec toi. C'est une nouvelle vie qui s'offre à moi, qui s'offre à nous.